Изеннер, аарлығ чир-суғҷыларым, мин Карина Шалгинова. Хакас чирінің сіліг чазыларының ах хасха сӧӧгінің хызы, тӧреем паза ӧскем Ис пилтірі аалда. Ис пилтірі аалда Карина технология ӱгретчізінің поғдархазы полған. Ол ус холлығ хыс. Кӧңні аның чатчаң хакас чонның кип-азахтарын амғы тусха килістіре тігерге. Чайаачы ӱгренҷі республика синіндегі «Юные таланты в дизайне» тіп марығда сыйыхтығ ла орыннарға турысчаң. Школа соонаң даа ол пу киректі тастабинча. Карина Шалгинова «Мисс Абахай» марығға кип-азахтарны прай позы тимнеен. Мындағ омалығ ол чайаачы марығға сыххан. Сарын толдырарға ағаа полысхан «Кӱнҷі хайағы» ансамбль. «Хан хызы» аттығ кӧгенеен, тізең, ол национальный кип-азахты сығар номинацияда чон хайиин сығарған. Сағамғы туста Карина Олимп резерв училищезінің студенті полча. Школада ол ідӧк спортнаң айғасчаң. «Мисс Абахай» марығ, тізең, Карина чайаачы даа кӧңнін, спортха даа хынызын кӧзіт пирерге чахсы оңдай пирді. Мині пу марығға хығырып полған минің подругам. Ол теен, что пу марығ, ол тігі чылда участвовать полған, и ол мині хығырып полған. Вообще, уғаа мағат. «Мисс Абахай» марығ чуртасха 6 чыл мының алнында кирілген. Тӧстеғҷізі полча «Ағбан» тіп продюсерлер кіні. Аның араласчылары идінҷек паза чайаачы хакас ооллар. Пӱӱл республика синіндегі марығда 14 хыс араласхан. Оларның тоғыс ікінҷі ай парған. Хызыҷахтардаң хада апарылған тоғыс, оларны ӱгреткеннер орта пас чӧрерге хайди кирек, хайди теелбектенерге кирек, хайди алайда постарын тудынарға. Паза абахайларның марығы тимненізінде ӧткін араласханнар республиканың чайаачы ӧмелері. Хакасияның саблығ артисттері чииттерге ідӧк чахсы хабысханнар. Піс полыспазабыс, кем полызар оларға. Аннаңар даа мин пістің чииттерге хаҷан даа чоохтапчам, тіпчем, полызығ кирек полза, айланыңар. Хаҷан даа мин сағынчам, пістің хайдағ даа улуғ артисттер, я, сарынҷылар пірдеезі отказ пирбес. Прайзының омазын кӧріп, чайаачы оңдайын паалап, чарғыҷыларға уғаа сидік полған иң артығын таллап аларға. Че марығда чиңісчі поларға кирек ле. Пӱӱл іди «Мисс Абахай» атха Вероника Албычакова турысты. Амды ол пастап Сибирьдегі регионнар аразындағы абахайлар марығында аралазар. Анаң анда оң полза, ағаа хазна синіндегі марығға парарға чол азылар. Вероника ХГУ-ның студенті, «Алтар» мода театрында араласча, хомыстаң ойнирға ӱгренче. Ол ідӧк ох чаадаң атча. Паза республиканың иң абахай хызы пасха хан тіллерін ӱгренерге хынча. Че ноға-да 19 частығ кізі хакас тілін пілбинче.